apa yang kini lasta rumah mangko bisa siapa ini kan bahasa alam usah kita basiaran janganlah beadiatan urang nang padang mangko denai tinggalkan payung kini rasa kabeh mangko yo putus lasta rumah mangko bisa siapa ini nang bahasa alam usah putus basia Hai. Bang, suruh lagu gue sekarang. Iwan. Lagu dua gerarang. Adik dua gerarang. Baik, tembang kedua itu sebelum kembali pada artis kami sini. Kali ini satu tembang rantau kemudian lagu ini cukup lama, kasih tujuan baru. Selamat datang buat para tamu dalam CCTV dan yang telah tersedia.
nan jo bilang nyalo juo cinta tak hati saya tasan tuang juo nan jo bilang lapor dingin dia oi mati larui malam hari lapor larui dia oi mati cando diserah kasih armuan tujuan Santo diserah kasih armuan tujuan Saro